Коктежем колококом шии Россия штила шекалок влаконту вражта моралам и далок. Тиден нерген келшишу указыш кит палам Россиин президентша Владимир Путин паштейн. Титлан кюра кажны регион шта паша планам пенгадемдеме. Мариэла шта маняр, да могай мероприятия влакертат. Моен коллегем палдара. Кундемнан тюн тоштерже Тимофей Евсеевын лӱмжым тюже миндешыде индешла кокымша игыч нумалеш. Тений Мари Калкын ушан шотан эргыжын шочмыжлан 2 февральыште шӱдӧ кумло вич ий темын. Тида малан кӧра тоштерыште кок тюжем коло 2 ийым Тимофей Евсеевын идалыкше семын увертарыме. Талук мучко шуко мероприятиеме тараш палемдыме. Икен ончыч Евсеев призвание выставкым почыныт. Пасна выставка, что весь музей лягет с кандама, экспонат лям ужаш лиеш. Тида руш этнографии музей гет с кандама, марлатр лесля, тенгёк, кунскаймера гетсен, то, что лучше фотографии вля. Вара ужаш лиеш, Тимофей Евсеевич Богома хедерлян фотографии вля, когда вля казет национальный музей, что Финляндии, что перегелтет. Лач тиде выставка дене мемнан кундемышта, Россияште илыше калык-влакын тювыра поянлыкыштын идалыкшым починат. Марийылыште тудым эртараш оргкомитетым чумырымы. Пеҥгыдемдыме пашарадам дене келшышын кок тюжем коло 2 ийыште чылаже кумло утла кугу мероприятий лишаш. Тидлан коло 1 000 000 тенге оксам ойырымы. Разработан план мероприятий. Пеҥгыдемдыме план республиканан тювыражым тӱрысыне кавалта. Кӱкшӧ усталыкым веле огыл, калык усталыкымат. Сандене тиде идалыкым эртарымашке чыла тювыра учреждений-влак ушнат. Икен кугу пайрем финугур театр влакын Майя Тул фестивалеш. Тудо ондаксе семын шыжым огыл, а шошым майышта эрта. Тудын кашкарышты менеджмент ден кугу школ пашам ышташ тӱҥалеш. Тудым йошкарлаште Российысе калыклы театр влакын ассоциацийже эртара. Кеҥежым Килемара районышто кугу форум лишаш. Тудо икмыняр мероприятием уша. Икымше кугезе мланде фольклор этнографий пайрем. Тушко чумыр республикыч коллектив-влак чумыргат. Раздолье каныме вер кумдыкыштак Элина Архипован Алдиар операжым модын ончыктат. Тиде жапыштак тушто Мари Самырык тукымын форум жылиеш. Тӱҥ поянлык калыкын чыла тӱвыран тӱҥжӧ. И тювра поянлык, калык тювра поянлык, йӧнлымышта чыла тювраште. Вот мутлан манашкан Мари Муры, але куштымаш, мый онченаш, что тиде так пайрем семын гына, но кӧргыш кончалат гын, вет тиде кугу поянлык, молан нуно калык тыге куштеныт, молан тиде мурым муреныт, молан тыге кисотым ыштеныт, кушко нуно коштыныт, молан тыге чиеныт. Вот тиде йодыш мыланна эре ончыко да ончыко ӱжеш. Ик могыржым ончалнаш гын, ала-мо акрет годсо вургем, а вес семынже манаш, вет тиде ончыко ӱжеш. Умбакыже ме мом кодена, мый палена, акрет годсо калыкын шке поянлыкшым мый шымлена, аранена, умлена, а ме шкеже мом кодена. И вот тиде ишта мый шонышаш улна, тӱҥжӧ кодаш тӱҥ поянлыкым марий калыкын мо ыштымыжым, но умбакыжат мом шуена, мыйже могай тиде кышам кодена ончыкылык илышлан. Книга гудылаште калыклы книгам аралыме шотышты акция-влак. Театрлаште оңай шонаш таратыше премьер-шамыч. Икманаш тений чылажат тиде ойыртемалтше идалыклан пӧлеклалтын. Эше икмыняр мероприятийым палемден кодена. Тиде музейный маршруты России сотемдарыше проект, Черемисская рапсодия документальный фильм, а шыжым сем мастар Андрей Шпайлан бюстым почыт. Тӱврам арален кодашлан ик мин культуры гына огыл вет. Алмай учреждение культуры, алмай клуб, тиде гына огыл. Молан тиде имер тараш тӱҥална, чтобы чыла строительство министерства, образование министерства, чыланат иктыш кушнен, да мер ушемышты калык-влак пырля ушнен, тиде пашам ыштышаш улна. Вот садланак тиде указ шочын. И туге манаш гын, мемнан пашарадам тыштак шога. Чылаштым пырля ушен и манаш. Самырык-влак, ончалза, мо мемнан ожно лин, айда пырля арлен кодена. И надырымат пышташ кӱлеш. И шавит тене тӱҥалын адак уло тӱнясе, уло Россий мучко йылмым арален кодашлан лу ий тыгай. Вот мемнан министерствыште ынде шке пашарадамам ыштена. Кузе йылмым арален кодаш, кӧ тышке ушнаш? Адакат тӱвыра министерство гына огыл, образованиет, спортет, молодежет, чылан иктышке ушнен, издательство, газетет, пырля ик пашам ышташ улына.
Ыштышаш паша раш, шийвундо ойралтын, ынде чыла шонымашым илышышкы шыңдараш кодын. Мероприятия-влак тӱрлӧ иготан еҥ-влаклан келыштаралтыныт, сандене кажныже шкалан оҥайым муын кертеш.